To kardom kadokave ta, kehai pi Rita Kramsapi, J I Kathar APHLC asong kachi-utdun pu alamthe aphuthak ko-an ahok ma, ma pi apot ma pu. Lasi kadokave ta laso video clip thik pen lang panik tha te. Ram abong pen Rita Kramsapi asopi ke chepangri alo. Ela, te asopi abangsi laso aparty along pen nangchi-onnoi pusi bang kipu. Dei. La Tuliram abong asopo pen la Rita Kramsapi asopi le he. Abong asopo kali, Tuliram abong ke bisi dola. Lasi. La Tuliram amu ake bisi dolang he. Hala pensi Rita Kramsapi asopi si chepangri le he. Amat asopi abang ke, kene puke, hala pilo po. Asopi abang he. Asopi abang nang sulok ke laso party pen chi-onnoi. Ako klem ajat klemdun rinoi pusi asopi si kipu puke. Chinilo bo. Oh, chinilo. Lasi rat atum aphan laso message anuttin ta pinoi la. Dei. Lake. Ate Tuliram nanghangdun-etlo puke. Chepangri-et pensi nanghangdunlo he. Lalo. Pen. Lasi son mandet le di. Ala batai si nelitum dak si, batai si ladak nelitum Chinthong along he. Hala women wing nang-eseng cheng ahut Amser along kevang mati la. Halaso ta nelitum CC pensi la president aho jayo gari pen train along ticket katidun nanglang ta. Jo lason mati di. Son se kai siso nangchipe-ik la lasi vang nangne son mane pu nelitum halaso pensi kachipu le. Oh, choklo he non abang ke ilitum along pen. Lapen isi alam ako kachini chunang auto driver atum along pen ta auto atum aphan ta la APHLC pen poisa he. Kene pipe da titi tho. Lapen Hindu Biplab ta 50 adim ta 200 si jorjor puke.